Nos ke relashoná ku un konferensha ku ta bai tuma lugá dia 12 i 13 di mart, ku ta próksimo luna kaba, ku tin di aber ku nos sektor finansiero internashonal. Esaki ta un konferensha organisá den e kuadro di CIFC i CIFA. De hecho, mi tin akinan na mi man robes visepresidente di CIFC, señora Anushka Kova, anto mi tin na mi man drechi un miembro di IFG pa loke ta toka ku ta señor Wendell Meriano. Dikon nos ta importante pa anunsiá e konferensha aki? Pasobra e tin di aber ku reposishonamentu di Kòrsou. Manera nos ta konosí, Kòrsou durante hopi aña a wòrdu klasifiká komo un sektor offshore, osea un hurisdikshon offshore, kaminda bo ta ripará ku nos tabata kompetí riba esensialmente aspekto di impuesto. Loke bo ta ripará ta ku mundu a kambia hopi for di aña 2001. Nos a bin ku un kuadro legal kompletamente modernisá ku ta tin komo meta kita nos for di e blacklistnan, e listanan pretu ku ta klasifiká nos komo un paraiso fiskal. Anto den e afan aki tambe nos mester a introdusí diferente otro kambio den nos kuadro legal i tambe bin ku un reposishonamentu internashonal. Den momento aki e sektor finansiero internashonal den bou di e grupo di CIFC anto CIFA eigenlijk a commit pa bin cu un conferencia internacional caminda bo ta bay ripara cu tin diferente sprekersnan cu ta bay enfoca riba e reposicionamento di Kòrsou. Nos no ta papia mas di offshore. Kòrsou ke reposiciona su mes komo un hurisdikshon midshore. Esei ke men ku bo mester keda kompetitivo riba e aspekto fiskal, riba e aspekto di impuesto, pero simultaneamente tambe bo mester kompetí ta riba otro áreanan. Bo tin un proseso internashonal ku tin di aber ku e hecho ku ya kaba e paisnan no ta aseptá ku bo ta trasladá eigenlijk e aktividat ku ta generá plaka pa otro kaminda di manera ku bo no ta paga impuesto. Bo tin un proseso di BEPS, Base Erosion Profit Shifting, ku ta kondusí ku kada bia mas paisnan ta mas krítiko pa loke ta toka aktividatnan ku ta kondusí na trasladá aktividatnan di un forma fiktisio pa otro hurisdikshon pa evitá impuesto. P'esei mes Kòrsou a fiha un posishon, anto e ke ku e konferensha aki reposishoná su mes. Nos ta spera ku nos por haña alrededor di 300 partisipante den e konferensha aki. Lo ta partisipantenan lokal, pero fundamentalmente partisipantenan internashonal tambe. Anto kaminda nos lo tin diferente orador tambe. Mi ta pasa un bes aki palabra pa señora Anushka Kova ku e lo por elaborá riba e oradornan ku lo partisipá den dje, pero loke nos lo ta ke eigenlijk ta pa nos haña sosten di nos medionan di komunikashon sosial di manera ku nos ta promové aktividat aki una bes ku e ta un e inisio di e relansamentu di un perspektiva internashonal di Kòrsou komo sentro finansiero internashonal. Danki, mi ta pasa palabra pa señora Kova. Ok, danki. Manera minister a bisa, nos ta buska pa reposishoná nos mes. No solamente esei, pero komo e promé isla den Karibe ku ta bai bira un midshore. I si bo papia over di midshore, e tin elementonan di offshore, manera un low tax, i elementonan di onshore. Nos nunka no tabata un zero tax jurisdiction, manera islanan Cayman enzovoorts. Dus nunka en realidat nos no tabata un true offshore. Awor aki loke nos ta hasi ta purba komersialisá i bisa loke nos tabata ku e aanslag ku nos a hasi kaba. Nos ta bai trese un keynote speaker ku yama meneer Niall Ferguson, e ta un Harvard professor, un historia den eseno di global economy i el a kontribuí ku publikashonnan manera den Wall Street Journal, New York Times, Financial Times. Tambe bo ta bai tin Jerry Cohen, e ta un ex chief counsel di IRS, ex minister di finansia di Hulanda Jan Kees de Jager, bo ta bai tin Alex Postma, ku ta un global international tax leader di Ernst Young, meneer William Husler, head of Private Wealth Division di Brasil, di Itaú, i tambe Joe Kellogg, ku ta un multi-billion dollar family office di Miami. Tipo di oradornan aki ta bai bisa nos di kon nan ta wak sierto jurisdikshonnan. Di kon nan komo invershonista kiko nan ta haña importante na lugánan manera por ehempel Luxemburgo, Mauritius, Cyprus i ku esei nos ta spera di por mustra tambe ku nos e ora a hasi e inhaalslag i por bende nos mes manera e tipo di paisnan ei, pero den Karibe. Nos ta kere ku si bo hasi esei nos ta bai kana paralel ku loke e plataforma internashonal ta hasiendo den sektor i di e manera ei mustra invershonistanan aki ku bo no tin ku bai tantu leu, bo por, vooral latinoamerikanonan, bo por buska e supstansia i e transparency i e solidity ku nan ta buska ei na Kòrsou. I mi ta pasa palabra pa Wendel ku por ta por bisa un tiki mas touch base, un tiki mas mihó riba e parti di tax. Si lokual mi por bisa ta ta ripití lokual minister bisa, nos ta reposishoná nos mes riba den e mundu finansiero, nos no ta un nunka nos tabata un no tax, awor ku nos a bira un mid-shore signifiká ku nos ta sòru pa nos ta pa nos ta kita felisanan pretu, manera ta hopi pais nos a kita hopi, nos hopi tratado di dia kaminda nos ta duna informashon, nos tin nos a kaba di firma. Tratado di FATCA ku tambe ta tratado di dunamentu di informashon eigenlijk ku 30 aña pasá tabata basically ondenkbaar ku nos lo hasi algu asina ei pasobra nos tabata tin un otro imagen, un otro tipo di business. Anto awor ku e konferensha aki nos ke push mas dilanti i amplia mas tantu pa a bisa public in general i tambe pa nos klientenan afó pa nan sa ta ki rumbo nos ta bai, unda nos ta bayendo. I mi ke añadí na esei por fabor ku CIFA i CIFC inderdat ta e esunnan ku a inisi'é. E ta bai ta un Step Curaçao Conference dia 12 i 13 di mart na Santa Barbara Beach Resort. Nos tin kolaborashon di IFG, iba, CBA, Kamer van Koophandel, Centrale Bank, Gobièrnu, en espesial e Ministerio di Finansa i Ministerio di Ekonomische Ontwikkeling, pa logístika, CTB, Chata, cap, Kamer van Koophandel trobe i e Metsure Paper ku ta bai supstansiá esaki a wòrdu trahá dor di KPMG, Pricewaterhouse, Ernst and Young i Deloitte pa duna un stèmpel komo ku nos a traha nos tur huntu, nos ta present'é huntu tambe i mi ta kere esei tambe ta un otro kos ku nos ke boga p'e awor ku nos tur e organisashon aki huntu ku gobièrnu ta bai presentá esaki pa tur e kompanianan na Kòrsou invitá nan koleganan nan kontaktonan pa bini e konferensia, siña i laga nan otro koleganan di afó siña i partisipá den e konferensia aki di moda ku esaki lo bira un springplank pa otro aña pa plannan hopi mas grandi den e sektor finansiero ku ta unu hopi importante pa komunidat di Kòrsou no solamente pa kupo di trabou pero tambe pa entrada en general pa Kòrsou. Ku mi tin sigur Minister Jardim ta hopi mas literá den esei ku ami. Danki. Nos por pasa pa e parti di pregunta. Nos ta kuminsá akinan, si ta señor Clark. Señor Peter? Sí. Kon nos ta bai hasi esei? Danki pa e pregunta, señor Peter. Mi ta kere ku mi por indiká ku n'e momento aki tin un investigashon ta tuma lugá for di e ámbito di CIFC tambe pa loke ta e relevansia dje sektor aki pa nos ekonomia. Mi ta kere ku na momento ku nos presentá esei tambe nos lo enfoká riba e no solamente kontributo pero tambe kiko ta e kiko e sektor aki ta nifiká riba su mes, osea ki tipo di aktividadesnan nos mester komprondé bou di dje, pero tambe vooral e aporte. Loke nos ta ripará ku hopi análisisnan ta mustra ku e kontributo di e sektor finansiero internashonal ta bou preshon pa hopi aña kaba pa e de laatste 20 añanan de hecho, pero kaminda indikashonnan ku nos tin na e momento aki ta Anto indikashonnan fuerte ta ku e sektor ta aportando muchu mas na nos aktividat ekonómiko ku por ta hopi di nos lo ta ta kier. Anto nos ta spera ku na momento ku nos por presentá e konklushonnan di e investigashon ei ku nos lo por hasi uso dje oportunidat tambe pa splika mas kiko e sektor finansiero internashonal ta ta provee. Mi ta kere ku e falta di informashon tin di haber tambe, apesar ku manera señora Kofo a indiká nunka nos no tabata un hurisdikshon ku no tabata apliká impuesto, nos tabata tin Impuestonan mas abou pero mas atractivo, pero di tur manera e ta nos a keda un poco pega den e situacion ey cu eigenlijk e tabata un sector cu no ta conta hopi pa nos hendenan. Anto mi ta kere cu e hecho cu nos ta enfoca awor aki riba mucho mas e aspecto di transparencia, anto e aspecto di substancia. molestia. Mi ta kere ku kada bia bo ta bai ripará mas tambe kon e sektor finansiero internashonal ta esun ku tambe tin ku pusha pa e otro sektornan den nos ekonomia di manera ku bo por tin un desaroyo ekonómiko mas balansá. Mi no sa si. Bon, ami kier a solamente añadí ku un di e rasonnan pakiko e no a wòrdu midí nunka por ta bon, nos no tabata konsiderá e efektonan indirekto riba esunnan direkto tambe. Esei ta kai pa pa revenues pero tambe pa kupo di trabou. Dus den sektor den nos sektor, e sektor internashonal finansiero, ora bo ora bo duna un kupo di trabou einan bo ta duna tres mas derbei dor di kontribuí ku resepshonista, sekretarias, dus tin un fluho hopi mas grandi ku e kupo ei so. Dus esei nos ta bai purba trese dilanti tambe den e impact study, kaminda bo ta mira ora si bo wak dirèkt i indirèkt e ta e ta hopi mas grandi ku hende lo a kere inisialmente. Danki. Nos no ta papia mas di offshore sino midshore. Esaki ta nifica el hay un cuadro mas aceptabel den mundo awendia of ta norma local a pone cu nos ta papia hopi mas bien di midshore? Danki p'e pregunta, señor Spar. Manera señora Kofi indica eigenlijk nos ke posiciona nos mes como e prome midshore hurisdiccion den e area aki. Ya caba tin otro paisnan cu a a reposiciona nan mes den otro areanan geografico den e sentido ey. E midshore ta un concepto cu tin di haber cu e hecho cu bo ta distancia bo mes di loke ta wordo mira como un offshore cu hopi bia ta wordo asocia cu un paraiso fiscal, pero cu ta plantea su mes como un hurisdiccion cu Tin naturalmente aspektonan fiskal atraente, pasobra si no bo no ta atraé business, pero bo mester hasié di un forma transparente, anto na di dos lugá tambe bo mester hasié tambe ku supstansia. Osea, no ta trata apenas di trasladá supuestamente sierto aktividat ekonómiko pa nos hurisdikshon anto despues keda sin paga impuesto un otro un kaminda. Kòrsou tin mas di brinda ku ta apenas ku apenas e aspekto fiskal. Nos tin un base ekonómiko basta diversifiká, nos tin un sektor finansiero internacional cu hopi conocimento, cu hopi experiencia, cu eigenlijk hopi bia nos mes no ta para ketu, cu nos tin un bon un bon base pa nos sigui desaroya nos mes. Dado momento bo ta ripara cu nos a keda hopi afecta na momento cu diferente na diferente momento den tempo nos a wordo di blacklist, pero mi ta kere cu manera señor Meriana indica tambe, Poko poko nos ta bezig ta laga e pasado ei atras, anto e midshore tin di haber ku esei un reposicionamento di un sektor ku no ta ni onshore ni offshore, ku e tin di haber ku un aspekto fiskal atraktivo pa bo por atraé negoshi, pero simultaneamente tambe un hurisdikshon ku ta kumpli ku e normanan di transparensia internashonal, pasobra esei si bo no kumpli ku nan no tin un opshon, pasobra e ora bo no por kompetí internashonalmente, pero bo mester tin e supstansia tambe. Anto mi ta kere ku kontrali na otro hurisdikshonnan, Vooral den e área di Caribe, bo ta ripará ku otronan por kompetí riba e área fiskal, pero definitivamente no por kompetí riba e área di konosementu. Ent esei ta nos HOR. Ke ku señor Minister kontestá un tiki di e parti dje pregunta ku mi tabata hasi di dos, e parti di kompetensia, ki por bisa mi? Nos ta pará hopi favorabel, hopi fuerte òf e kompetensia ta fuerte? Mi ta kere kompetensia riba su mes no ta problema, ta nos mester por kompetí. Anto mi ta kere ku e e konferensha ku a wòrdu anunsiá ta netamente prueba ku di eigenlijk e dinamismo dje sektor pa reposishoná su mes den un mundu kompletamente diferente di esun di trinta aña pasá. Anto mi ta kere ku e konferensha aki ta prueba di esei, pero e ta bai reafirmá nos tambe riba un plataforma internashonal. En todo caso, mi tin pleno confiansa den nos sector financiero internacional cu e lo por competi. Gobierno lo sostene definitivamente e sector aki, anto mi ta kere cu nos lo sa di vence manera den pasado nos a sa di vence caba. Solamente awendia cu otro instrumentonan cu eigenlijk di un otro manera. Sí, hopi bia nos ta papia ku nos mester traha huntu den Reino, no? Por ta nos ta traha huntu ku Aruba òf Sint Maarten, nos tin un union monetario ku Sint Maarten. Riba e parti aki i ta Kòrsou so òf nos ta traha huntu ku otro islanan di Reino Hulandes? Kòrsou semper ta abrí pa koperashon den Reino. Mi ta kere ku si nos ta papiando asta di área di sektor finansiero internashonal manera ta konosí, nos a konkluí e negosiashonnan pa loke ta toka e tratado nobo, e akuerdo nobo di impuesto entre Kòrsou ku Hulanda. Esei ta un proyekto di lei ku na e momento aki ta na Tweede Kamer, anto ku e lo mester wòrdu tratá e aña aki, anto nos ta spera ku e ta pasa tambe parti di Eerste Kamer. Esei ta un señal ku eigenlijk den Reino tambe nos por krea un base pa krea aktividat ekonómiko den ámbos parti di, den e kaso aki, Hulanda ku Kòrsou e aktividatnan ekonómiko. Den momentonan aki nos por indiká si ku ainda no tin trabounan ta tuma lugá pa loke ta toka akuerdonan di impuesto pa evitá dòbel tributashon entre Kòrsou i e otro islanan den Karibe, pero esei ta un área ku Asina e proseso negosial tambe entre Hulanda i e demas islanan ruman den e region terminá e ora ku nos ta bai inisiá e proseso ei tambe di manera ku nos tin e parti ei tambe reglá. Mi ta puntra tambe pasobra nos ta den e prome isla den Caribe ku tin e midshore, pero nos tin hopi hende kapasitá aki, pero Kompará ku otro islanan karibense nos tin hopi hende ku por papia hulandes tambe. Bo sa e ta un spesialmente di riba e kompania hulandes of e ta un internashonal? Mi ta kere ku nos no ta enfoká solamente riba e kompania hulandes. Mi ta kere ku nos mester hasi bon uso ta di nos posishon geográfiko. Nos ta hopi serka di un un merkado ku ta demonstrá hopi dinamismo den e de laatste añanan, ku ta e merkado di Amerika Latina. Nos ta nèt entre e merkado ei ku ta kresiendo fuertemente, anto e merkado di Amerika di Nort, pero nos ta presentá nos mes komo e gateway tantu pa Amerika Latina pero tambe e otro banda tambe. Osea nos ke pa eigenlijk pa wak Kòrsou komo un entrada na Amerika Latina pero di Al mismo tiempo tambe ku di Amerika Latina ta usa Kòrsou komo plataforma pa drenta e merkado europeo. Anto mi ta kere ku den e kuadro ei tambe, por ehèmpel, nos a negoshá e e akuerdo nobo di impuesto ku Hulanda, ku manera mi a indiká ta bezig ta wòrdu tratá den parlamento, pero den Tweede Kamer, pero banda di esei tambe mi ke indiká ku nos a habri un di dos porta pa e merkado europeo tambe atraves di Malta ku kual nos a yega tambe na un akuerdo di dòbel tributashon. Ke men eigen bo ta ripará ku nos ta hopi enfoká riba e áreanan ei, anto ta dje manera i nos ke posishoná nos mes. Señor Minister, mi a tende bo bisa awor ku tin un investigashon andando pa wak kiko ta e benefisionan. Mi por konkluí ku a hasi tur e preparashon pa introdusí Mechor sin sa kiko ta e benefisionan? No, e parti no tin nada di haber esun ku e otro. Ademas mi ta kere ku ora nos ta papia di un investigashon nos mester plantia di e forma korekto tambe. Kinan ta un investigashon den e sentido tin un research pa determiná kiko ta e aporte di e sektor finansiero internashonal. Dor ku tin hopi bia duda over di e aporte ku e sektor aki ta duna na nos ekonomia. E ku e ta duna un aporte grandi Esei nos tur ta di akuerdo kuné. E pregunta ta kon grandi e ta. Anto e midshore tin di aber ku e desaroyonan internashonal, ku ta e konsepto di midshore ta un konsepto ku ta posishoná Kòrsou di manera ku eigenlijk e no ta wòrdu di blacklist, ku e por kompetí ku e armanan ku e tin, anto di manera ku e por eigenlijk vense den e mundo kompetitivo aki. Osea, e konsepto di midshore No ta promé ku e investigashon ta. E sektor finansiero internashonal hasi su análisis, a konkluí tambe, Fo'i hopi aña pasá kon Kòrsou mester reposishoná su mes, anto na e momentunan aki bo ta e meta di e konferensia ta pa nos sigui hasi konosí kon Kòrsou a posishoná su mes den e totalidat aki. Danki. Meneer Sindim, het eerste onderwerp van uw persconferentie zou zijn verlaging van winstbelasting en verlaging van inkomstenbelasting. Kunt u, u hebt het veranderd, het onderwerp. Ik ben toch benieuwd hoe het daarmee staat en hoe die invoering is verlopen. Dank u wel voor de vraag. Ik moet eerlijk zeggen, dat stond niet op de agenda. Dat heb ik ook niet laten doorgeven, maar ik heb er geen moeite mee om daarop in te gaan. In feite, zoals u bekend heeft, de lastenverlichting is dat aanvaard eind vorig jaar door het parlement. Dat is op dit moment ook in uitvoering. Dus dat betekent dat in feite de gehele gemeenschap voor wat betreft eigenlijk inhouding van loonbelasting een verschil moet hebben gemerkt met betrekking tot het ingehouden bedrag. Het zij over de eerste quincena, het zij over de maand januari. En voor wat betreft eigenlijk de budgettaire consequenties daarvan zullen we dat pas in februari merken. Omdat zoals u bekend dan worden de, vinden de afdrachten pas de volgende, daaropvolgende maand plaats. Voor wat betreft de winstbelasting, zoals we hebben aangegeven, is dat van invloed op 2015, maar zien we dat pas in 2016 in de cijfers terug. Maar met betrekking tot de implementatie van de wetgeving verloopt dat gewoon conform planning. Dus dat betekent dat er geen vertraging is ontstaan met betrekking tot de toepassing van de lagere tarieven. Dus in feite loopt het op schema. Ja. En, er zijn een aantal aftrekposten ook verdwenen. Samen met die verlaging van inkomstenbelasting en winstbelasting. Kunt u aangeven wat het de schatkist uiteindelijk oplevert en wat het de consument, de burger, oplevert aan koopkracht? Ja, met betrekking tot de inkomstenbelasting, loonbelasting, want dan hebben we het met name erover over het aspect wat van invloed is op de belastingafdracht in 2015. Dan zien we dat de voorgenomen inkomstenderving bedroeg 30 miljoen. Dus we rekenen dat dit in feite zich ook zal waarmaken in de loop van 2015. En dan, zoals ik zo net heb aangegeven, zal dat pas in de cijfers over februari betrekking hebbende op januari zichtbaar worden. Maar in feite verwachten we hiermee 30 miljoen extra in de economie te pompen. Dus eigenlijk door 30 miljoen in feite minder te onttrekken aan de economie dit jaar. En over 2015 dan loopt dit op tot en met 60, sorry, in 2016 loopt dit op tot 60 miljoen op structurele basis. En vanaf 2016 dan merkt ook het bedrijfsleven het effect van de lastenverlichting van de winstbelasting, dat zoals u bekend met een aantal procentpunten is verlaagd. En dat is dan zichtbaar in de cijfers van 2016. Het totale pakket aan lastenverlichting betekent dit jaar in feite 30 miljoen, volgend jaar oplopend tot in feite 70 miljoen en het jaar daarop tot structureel 80 miljoen. Dank u. Señor Chatin, bon tardi. Mi a lanta tende ku Kòrsou ta gana hopi plaka ku offshore. I awor ku mi ta sinti ku mi ta sinti mi ta ripará ku nos ke kana un kaminda kaminda nos por parse masha bon mucha mes i ta papia di reposishoná Kòrsou. Ki benefisio finansiero e tin kompará ku entradanan kuantioso ku tabata haña den pasado? Danki p'e pregunta. Nos por kontestá e pregunta ei di dos manera. E benefisionan, naturalmente si nos wak e peso ku e sektor di offshore tabata tin foral pa gobièrnu, naturalmente e aporte na e momento aki ta mas chikí. Pero echo ta ku nos no por keda pegá den tempu. E tempunan ei lo no bin hamas bèk, pasobra p'esei mes bo mester reposishoná bo mes. Ta fruta di e echo ku nos a keda persistí di posishoná nos mes komo un sektor offshore ku nos a wòrdu eigenlijk in feite di blacklist, anto ku esei a bin ta afektá nos sektor. Dor di reposishoná bo mes, e meta ta ku bo ta hasi uso di e eksperensia vasto ku nos a kumulá den e delaster dékadanan, anto ku aliá na esei bo ta aseptá ku mundu a kambia, ku mundu awendia ta eksihí mas transparensia, ku loke empresario ta buskando ta un hurisdikshon ku no solamente ta brind'é un sektor fiskal atraktivo, pero ku ta dun'é garantia pa su invershonnan tambe kaminda e por haña e profeshonalnan nesesario. Anto ta riba e área ei nos ta enfoká. Osea, e kon e aporte, manera nos indiká, tin un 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 investigashon, un research ta tumando lugá pa loke ta toka e aporte di e sektor finansiero internashonal na nos ekonomia. E lo duna un bista tambe di e aporte ku e ta duna spesifikamente na kaha di gobièrnu, pasobra no ta solamente e fondonan ku señor ta referí na dje tabata wòrdu aportá na kaha di gobièrnu. Bo tin tambe tur e algun par di mil di trahadó ku ta operá den e sektor aki ku tambe ta paga loonbelasting, ku tambe ta paga primanan sosial. Anto tur eseinan ta aportá den kaha di gobièrnu. Danki. CFT ta bisa ku overheids NV's ta un problema grandi pa loke ta trata entrada. Kiko ta bai hasi na overheids NV? Si mi tende tur e kritikanan òf alomenos observashonnan di parti CFT, kiko ta gobièrnu su su posishon pa loke ta trata overheids NV's? Danki p'e pregunta. E observashonnan ku a wòrdu hasi den e de laatste karta di CFT no ta diferenshá di observashonnan ku a wòrdu hasi ya kaba aña pasá over di e presupuesto di 2015. De hecho esaki ta un observashon over di e presupuesto manera el a keda aprobá anto publiká pa aña 2015. Manera nos a indiká for di e momento ei tin plannen van aanpak pa loke ta toka remediá e situashon den kada un dje kompañianan aki. Gobièrnu ta indiká ku e e kompañianan aki ta den un situashon finansiero delikado, esei gobièrnu ta rekonosé, pero simultaneamente tambe gobièrnu ta bezig ta ehekutá diferente paso pa solushoná e problemanan den e kompañianan. Ora nos ta papia di e kompañianan di gobièrnu ku ta den un situashon difísil, tin di aber ku Aqualectra, tin di aber ku Cepos, ku CDM i ku eigenlijk ADC. Tur esakinan, eksepto esun de laster, tin plan van aanpak ku n'e momento aki ta den ehekushon pa evitá ku nan lo por tin un impakto pa e presupuesto. Gobièrnu ta a komprometé su mes pa e tuma e pasonan ku ta nesesario di manera ku e kompañianan aki ta bira saludabel, ku nan ta bira viabel, anto kaminda e impakto pa presupuesto i e impakto pa nos komunidat ta wòrdu limitá. Esei mi por indiká den e stadium aki. Aspecto Aqualectra no. Nos ta tende asina tanto pa loke ta keho ku e redukshon di krudo den de laba. Anto tabata tin resientemente pa loke ta tarifa di Aqualectra tambe koriente ku awa ta tin un redukshon mas o menos. Por spera mas redukshon pa lokual ta trata e kuadro di koriente ku awa aki mirando e nivel kaminda e krudo a yega awor aki riba merkado internashonal? Danki p'e pregunta. Mi ta kere ku si nos wak e desaroyo di e prijs di krudo riba merkado internashonal ya kaba nos por a ripará ku den e delaster siman tabata tin un ahuste den e sentido ku ta tin un subida. Ayer el a bolbe kai atrobe, den transkurso di awe el a sigui kai tambe, fruta di eigenlijk e situashon riba merkado internashonal. Loke nos por konkluí na e momento aki ta ku e margen pa e prijsnan internashonal sigui baha ta hopi redusí. Osea, nos no mester tin un ekspektativa ku un bahada adishonal di e prijsnan, sea di koriente, awa òf gasolin diesel, lo bin for di e parti di e prijsnan internashonal. Den e kaso spesífiko di Aqualectra, p'esei gobièrnu su liña ta ku e kompania ta wòrdu identifiká komo un kompania ku tin un situashon finansiero delikado. E situashon ei mester wòrdu remediá no solamente pa hasi e kompania viabel, anto di e manera ei permití invershonnan ku ta optimalisá e manera di funshoná, pero fundamentalmente ku ta duna espasio pa bahadanan adishonal di e prijs di koriente. Den momentunan aki nos tin un situashon kaminda e prijs promedio di pa kilowatùr ta alrededor di 56 sènt pa kilowatùr. Anto di esei, 32 mas òf ménos no tin nada, absolutamente nada di aber ku e prijsnan di krudo. Osea ta 24 sènt. E e komponente di 24 sènt mas òf ménos ocho luna pasá tabata mas ku 40 sènt. Esei ta e bahada ei tin di aber ku e bahada di e prijs di krudo. Echo ta nos sa ku e 22 sènt ei, 24 sènt ku nos tin na e momentunan aki, e margen pa e sigui baha ta hopi limitá, osea ta den e proseso di efisiensia den Aqualectra nos mester bai haña espasio pa sigui baha e prijsnan di koriente, pasobra gobièrnu ta identifiká e prijsnan aktual di tantu awa komo koriente komo un opstákulo pa un desaroyo ekonómiko duradero, pero tambe un opstákulo pa eigenlijk e situashon sosial den nos pais. Mi mester indiká si tambe ku por ehèmpel. ehèmpel, den e delaster un aña i mei mas òf ménos tabata tin e invershon den e plantanan nobo na Dokweg kaminda eseinan lo permití un bahada adishonal di e preis di koriente, pero esei nos tin espera ainda pa wak na ki momento nan ta wòrdu tumá den servisio, osea ku nan ta wòrdu inkorporá integralmente riba e red di manera ku eigentlik nos por bai over na adaptá e preisnan tambe pa e parti, pero e ta un adaptashon limitá, e lo no tin e magnitut di e bahadanan ku ta a sosodé den e delaster kuater lunanan mas òf ménos, pero nos ta kere ku lo ta un aporte pa e e preis di koriente. Pero un bia mas, manera indiká, espasio for di krudo pa baha adishonalmente ta hopi limitá, anto for di e komunikado di prensa ku nos a saka, e meta ta pa konsientisá un i tur ku n'e momentonan ku por ta nos ta yegando e punto kaminda si e preis ta stabilisá òf e preis por ta tin un ahuste den e sentido di un subida si preis di krudo bolbe subi. Danki. Papiando di delikadesa di e kompania, na 2011 ta tin e kestion di redukshon di e 5 sèn ku a resultá no favorabel pa e kompania. Meanwhile, ku tur e desaroyonan aki, esei a rekuperá e pèrdida ku a hasi òf esei ainda ta un doló di kabes? Ke tur bai den e preisnan di awa ku koriente tin un komponente di recovery pa loke ta toka tur e pèrdidanan ku e kompania a sufri den e añanan anterior. Osea, e parti di e 5 sèn tambe a aportá na e pèrdidanan dje kompania, anto esei awor aki ta inkorporá tin un komponente di algun sèn den e preis ku ta yudando pa rekuperá esei. Echo ta ku na momento ku e e montantenan ei wòrdu recovered, osea ku bo ta rekuperá tur e fondonan ku e kompania pèrdè debí na un falta di adaptashon di e preisnan di awa ku koriente a base di preis di krudo, esei lo terminá tambe. Echo ta asina ku pa bo hasi e kompania viabel, mester bin un adaptashon interno dje kompania, pasobra na momento ku e recovery ei disparsé, si bo no adaptá e kompania, bo ta bai sigui ku un kompania ku tin pèrdida. Anto p'esei gobièrnu su enfoke ta optimalisá e kompania di manera ku e por sigui funshoná na bienestar di nos komunidat. Den reunion di Komishon Sentral, minister dilanti m'a komprondé ku presupuesto tambe falta 70 mion. E pregunta bin di parti parlamentario ku a trese ku si lo ta bai tin mas medida den e aña ku ta 2015 aki òf kon e situashon lo ta bai ta aki, señor minister por bisa. Mi ta supone ku señor Sparen ta referí na e diskushon di Centrale Commissie over di e de laatste suppletoire begroting di 2014 i nan kaminda gobièrnu bai over na adaptá e presupuesto for di ángulo di entradanan, gobièrnu a adaptá tambe parti di gastunan, anto gobièrnu a presentá un suppletoire begroting ku huntu ku e presupuesto manera tabata na vigor te na e momento ei ke tur bai ta un presupuesto balansá, anto esei for di e sifranan ku nos ta manehando aktualmente, e aña 2014 a sera ku un saldo positivo ku ta permití nos di a kumpli ku e obligashonnan ku nos ta tin, entre otro di kubri e défisitnan ku a wòrdu heredá di e periodo di 2010 pa 2012, anto mi ta spera ku próksimamente na momento ku tin un sertesa mas grandi di e sifranan, ku nos por bai over na komuniká e sifranan, pero en todo kaso aña 2014 Kòrsou a bolbe sera despues di 2013, 2014 tambe a sera kumpliendo ku nos normanan presupuestario, osea un presupuesto sin défisit riba dje. Manera nos a indiká, naturalmente, tur kos ta dependé di desaroyonan internashonal, pero gobièrnu no tin ningun planifikashon pa medidanan adishonal ku no ta medidanan ku ya kaba keda anunsiá den e presupuesto di 2013. Osea, si nos rekordá, presupuesto di 2013, por ehèmpel, tabata tin premirá ku lo mester bai over na kontené gastunan di personal di aparato públiko, e proseso ei mi kolega Van der Horst ta bezig kuné, anto esei nos lo mester konkluí den e próksimo lunanan, ke men. esei no mester wòrdu mirá komo mas medida. Den e parti tambe di e SVB ku nos a detektá sierto desvionan den transkurso di aña 2014, nos a identifiká tambe diferente paso ku lo por wòrdu tumá di manera ku ta limitá impakto. Eseinan tambe nos a anunsiá na Parlamento, pero en todo kaso loke nos a asumí ta e kompromiso di ku tur paso ku nos tuma, sea ku nos ke yama nan medidanan òf reformanan, lo no tin un impakto negativo riba nos situashon sosioekonómiko, anto ku nan lo ta met name enfoká tambe riba e parti interno dje aparatonan. Danki. Minister, ta konosí ku euro a bin ta baha, nos tur sa di esei. Den sierto sentido e ta benefisiá prinsipalmente gobièrnu pa loke ta aflossing di debenan ku tin serka Hulanda enzovoort. E tin e tin e ta un benefisio pa gobièrnu en punto asina? Danki pa e pregunta señor Pieters. No, gobièrnu no tin ningun klase di benefisio for dje esei pasobra konforme nos kuadro legal na momento ku nos ta emití bononan nos ta hasié na na florin antiyano eigenlijk. Anto esei ke men ku si tin un oumento òf un bahada di e euro esei tin konsekuensha apenas pa e presupuesto hulandes. Osea na e momento aki por ehèmpel e montante ku nos ta paga, si nos lo mester a bai paga na e momento aki, na momento ku nos ta pagando interes, esei ke men ku e presupuesto hulandes tin un situashon kaminda den euro uitgedrukt e ta risibiendo ménos, pero pa nos presupuesto e no tin un situashon ni positivo ni negativo. Mi ta kere ku nos mester wak e impakto di e bahada di euro ta mas bien riba e impakto riba nos ekonomia, kaminda naturalmente bo tin algun bentaha den e sentido ku algun preis lo mester kuminsá baha a base di produktonan ku ta wòrdu importá for di merkado europeo, pero di otro un banda tambe e ta representá un desafio hopi grandi pa nos una bes ku un parti di kasi 40% di nos turismo ta proveniente di Europa, anto esei nos tur sa ku na momento ku euro ta baha esei ta kondusí ku hopi di e europeonan nan ta disidí ora di hasi di bai ku vakashon den e área di euro anto no den e área ku ta mará na e dòler merikano. Anto esei naturalmente ta un faktor ku nos mester keda vigilá pero direktamente pa presupuesto e no tin ningun impakto. Danki. Meneer Jardim, College Financieel Toezicht is destijds ingesteld om tijdelijk zeg maar, de overheidsfinanciën in de gaten te houden. Er gaan steeds meer signalen op dat het een vast karakter zou krijgen. Wat vindt u daarvan? Kijk, ik zou niet kunnen zeggen dat het een vast karakter aan het krijgen is. Ik vind dat als we even terugkijken sinds de periode waarin het CFT is ingesteld, wat we zien is dat we juist de afgelopen 2 jaren eigenlijk in overeenstemming met de Rijkswet hebben gehandeld. Dus dat betekent dat de begroting geen tekort laat zien. Dus als je daarin zou moeten afleiden, dan zou dat juist een indicatie moeten zijn van ja, er wordt toch wel voldaan. Dus aan de andere kant is het wel zo, de Rijkswet voorziet in een evaluatie. De evaluatie moet in feite in april van start gaan. En ik neem aan dat daaruit toch wel wat conclusies getrokken zullen kunnen worden. Als we terugkijken, de Rijkswet voorzag in bepaalde eisen om de Rijkswet in te trekken. Dat was eigenlijk een substantiële verbetering van het financieel beheer en ook in 3 aaneengesloten jaren voldoen aan de financiële normen. Dus in feite een begrotingsevenwicht. Als we terugkijken, dan zien we gewoon dat we de eerste 2 jaar in feite met een tekort zijn afgesloten. We hebben slechts 2013 14 kunnen afsluiten met een positief saldo. Dus dat betekent dat op dat element dat Curaçao in feite niet heeft voldaan aan de vereisten om de Rijkswet helemaal van tafel te krijgen. Maar ik zou zeggen van degenen die de Rijkswet, de toepassing van de Rijkswet zullen moeten evalueren, neem ik aan dat ze binnen de gestelde termijn met hun advies zullen komen en dan zullen we even kunnen vaststellen hoe we verder moeten omgaan. Maar zou u een voor- of tegenstander zijn van een permanent karakter van het CFT? Ik zou zeggen, volgens mij heeft politiek al een duidelijk standpunt daarover ingenomen met betrekking tot het financieel toezicht. En de Rijksraad voorziet in een evaluatie. Ik zou zeggen, op het moment dat we zover zijn dat we in staat zijn om gezonde overheidsfinanciën te waarborgen, dan zou ik zeggen van ja, dan heb je in feite geen behoefte aan een CFT. Maar in feite tot nu toe heeft het CFT wel zijn nut bewezen. We moeten niet vergeten wat allemaal in 2010 tot en met 2012 is gebeurd. Al die maatregelen, hervormingen die de afgelopen jaren zijn, die we hebben moeten doorvoeren, die zijn eigenlijk het resultaat van decennia lang in feite niet adequaat ingrijpen in de situatie. Maar de situatie is alleen maar erger geworden in feite. Dus, want uitstel betekent geen afstel. Het is alleen maar dat de prijs die je moet betalen alleen maar erger is geworden. Dus ik zou zeggen, als we op een gegeven moment in staat zijn om een dergelijk scenario niet te herhalen, dan zou ik zeggen van ja, dan heb je in feite geen CFT, geen extern toezichtsorgaan nodig. Tot en met 2012 hebben we laten zien dat we dat niet konden. 2013, 2014 proberen we een ander beeld te scheppen. En de vraag is van hoe zal dat zich in de toekomst blijven voordoen. Dus in feite is het afhankelijk van onszelf. Dus de Rijkswet voorziet in een mogelijk einde daarvan. Het ligt in onze handen om daar een einde van te maken. En ik zou zeggen, van, op het moment dat we daartoe in staat zijn, dan zou ik niet vinden dat we daar iets in tegen zouden moeten inbrengen. Señor Jardim, Antia Hulandes no ta eksistí mas, pero ketu bai nos moneda nashonal ta florin antiano. No mi ke sa kiko ta intenshon, tin un idea ki dia lo bin un kambio di situashon i so kon nos wak Sint Maarten i Kòrsou toch huntu no ta Antia Hulandes. Danki pa e pregunta. De hecho, Centrale Bank Statuut tabata proveé ku nos ta keda tantu ku e florin di Antia Hulandes, anto despues nos lo bai ku e florin karibense. Realidat ta ku esei no a sosodé, anto na dado momento tambe a surgi diskushon over di kontinuidat di union monetario si òf no, i na di dos lugá tambe over di un eventual dolarisashon na Sint Maarten. Kòrsou a ekspresá su ambishon pa riba un término i yega na un banko sentral propio. Sint Maarten ainda no a hasi esei, ku bai manera nos a palabrá den mei aña pasá ku Sint Maarten. Sint Maarten lo a klarifiká nan posishon. Nos posishon komo Kòrsou ta ku tantu no tin un klaridat, nos no ke bai invertí den eigenlijk un moneda ku nos no sa ku ta esun ku ta bai keda pa nos. Ke men ta prudente pa e momento aki e florin el a wòrdu usá tur aña aki, naturalmente bon mester bai mee ku tempu pa loke ta toka teknologianan, pero hecho ta ku na momento ku nos tin klaridat, kon nos bai sigui ku union monetario, spesífikamente dependiendo di e posishon tambe di Sint Maarten, anto tambe di aspekto di dolarisashon, si òf no na Sint Maarten, e ora nos lo fiha un posishon tambe di manera ku nos ta determiná si nos bai over na e florin karibense òf si nos bai over riba un otro moneda. Danki. Otro pregunta ta, resientemente tin un debate tokante di Banko Sentral i rapport ku a subi mesa. I mi a komprondé ku señor Jardim a pidi 5 siman pa kontestá e preguntanan ku bin padilanti. Anto, splika nos mas o ménos ki e rason ku mester 5 siman pa kontestá e preguntanan ku bin padilanti. Danki pa e pregunta. E tin di haber ku hecho ku na momento ku bo tin ku kontestá e preguntanan bo mester perkurá pa bo tin tur informashon relevante. Hecho ta ku e preguntanan tin di haber ku un rapport ku a wòrdu hasí dor di un bureau eksterno. Esei ke men ku naturalmente bo mester wak na momento ku bo ta kontestá ku e kontestanan ta tambe basá riba loke ta investigashon. Un otro aspekto ta ku tabata tin un preokupashon na momento ku parlamentarionan ta hasi pregunta si nan ta ekstraé informashon for di vershon integral òf di vershon públiko. Anto naturalmente bo tin ku wak ta kon bo ta kontestá. Na di tres lugá, e 5 simannan ku a wòrdu pidí, e tin di haber ku e E gevoeligheid di e dossier ku nos ta papia un bia mas, ma fo'i ora nos a anunsiá ku e investigashon ta kla, anto ku nos lo bai over na manda e rapòrt na Parlamento, loke mi a urgi pa tur hende trata e dossier aki ku e debido seriedat una bes ku e tin di haber ku nos sistema finansiero, e tin kasualmente awe nos ta tratando di di nos sektor finansiero internashonal, osea tin tin hopi aspekto ku nos mester tene na kuenta di manera ku nos ta salbaguardá i nos interesnan nashonal. Anto t'esei ta loke e sinku simannan ta purba di protehá na momento ku bo ta fiha un posishon, ku bo ta perkurá ku bo ta tene kuenta ku tur e aspektonan. Ora nos a indiká ku e rapòrt tin un vershon públiko anto tin e vershon ku ta e vershon integral, ta pa protehá nos interesnan komo pais, anto mi ta kere ku den e kontestamentu tambe mi mester perkurá pa ora di kontestá tene kuenta ku e interesnan ei. P'esei e sinku simannan. Danki. Danki. E predesesor di señor Jertim tabata tin plan pa lokual ta trata impuesto pa paga riba numernan di outo pa bai pag'é den fase òf tur luna un tiki un tiki. E kos si keda na pensamentu so òf e ta den konsiderashon ke tu bai? Danki, señor Spar. Mi no por indiká ku ta tin un plan pa bai over na un kobransa den pa luna, por ehèmpel, di impuesto di number di outo, pasobra n'e momentunan ei durante e gobernashon ei eigenlijk tabata tin un komishon instalá bou di e minister di tráfiko pa traha riba un revishon di esei, loke eigenlijk no tabata normal pasobra nos ta trata di un impuesto e ta un responsabilidat di e minister di Finansas. Loke mi por indiká, pasobra mi no por papia over dje planes nan dje momento, loke mi por indiká si ta ku tin un proyekto di lei trahá a base di loke tabata petishonnan di algun miembro di parlamento pa bin ku un revishon di e sistema kon ta kobra motorrijtuigenbelasting, osea e number di outo, Pa loke ta toka outonan di diesel i outo di gasolin, ku manera nos sa outonan di diesel ta paga muchu mas. Di otro un banda tin akseins riba gasolin pero no tin akseins riba diesel. Anto tumando na kuenta tur e aspektonan ei a bai over na traha un proyekto di lei nobo ku ta enserá ku bo tin un schuif, osea no tin un karga fiskal adishonal. E proyekto di lei ta provee ku pa loke ta toka e motorrijtuigenbelasting, number di outo di outonan di gasolin ku e ta subi un poko, di otro un banda esunnan di diesel ta baha, anto kaminda bo ta haña un bahada di e akseins riba gasolin, anto bo tin un introdukshon di un akseins riba diesel, pero pa un montante muchu mas abou, una bes ku diesel tin otro usonan ademas di den outo, osea tin usonan industrial tambe. E proyekto di lei ei el a wòrdu entregá na ser n'e momento ke ta na Raad van Advies, anto próksimamente nos meta ta pa nos but'é na debate públiko di manera ku nos ta haña e e indikashon ku e manera ku el a wòrdu proyektá den e den e e proyekto di lei ku esei tabata loke tabata deseonan di nos Parlamento. E e idea fundamental den dje ta ku no ta mas e bouwjaar ni e tipo di Fuel ku e outo ta usa ta determiná kuantu e ta paga na number di outo, pero e ta bai dependé fundamentalmente dje peso di e vehíkulo. Osea, e e vehíkulo ku ta afektá mas e nos kareteranan, ku en prinsipio tambe tin mas emishonnan etcetera, ta e ta bai paga mas kompará ku e otro vehíkulonan. Anto esei nos ta spera di por trese den debate públiko próksimamente. E meta ta promé ku fin di mitar aña di 2015. Anto kaminda un bia mas, anto djis pa aklará, esei lo no ta un medida, e ta netamente algu ku ta budget neutral, no tin komo meta pa saka niun fondo adishonal for di den nos komunidat. E úniko aspekto ku tin einan si ta ku ora tabata trahando e E proyekto di lei aki a bin deskubrí ku e lei ei no tabata proveé apenas den kobransa di un impuesto riba vehíkulo pero tambe riba botonan. Anto loke bo ta ripará ta ku na dado momento pa e delaster 50 añanan nunka e impuesto ei no a wòrdu apliká. Nos a borbe e proyekto di lei ta kontené e provishonnan ei anto e meta ta pa nos aplik'é tambe pero kaminda naturalmente por ehèmpel botonan di piskadó ku tur esenan tur ta wòrdu eksonerá. Pero esei ta e úniko kambio. kambio ku nos ta verwacht ku dor ku awor aki nos ta bai apliká e lei ku e ora e lo por generá si mi no tra alrededor di un mion di entrada èkstra pa gobièrnu. Pero esei ta den e kuadro di tax compliance, anto kaminda e meta ta pa nos kanalisá e fondonan ei pa reforsá e presupuesto di Ministerio di Transporte di manera ku eigentlik e inspekshonnan marítimo lo por wòrdu mehorá una bes ku e ta un sektor tambe ku e sektor finansiero internashonal tambe ta konsiderá hopi importante pa nos ekonomia. Ora minister a bisa bon kla ku bou di minister di Finansas Jardim e situashon a mehorá den nos pais. Meneer awor a deklará no tin medida mas. Nos tin elekshon aña 2016. Meneer a instalá komo taakminister. Minister ta habrí pa bin bèk despues elekshon 2016? Laga mi bisa, mi ta kere ku ta un poko tempran pa hasi e pregunta ei, pero mi por indiká ku na momento ku no ta den mi planesnan pa mi kontinuá. En todo kaso, mi tin mas ku dos aña sinta kaba, anto mi ta kere ku e periodo ku falta pa mi sinta ta ménos ku e dos añanan ei. Ke men no ta den mi planesnan pa bin bèk. Sí, bon tardi. Ami no tin punto di mi banda, ke men si tin pregunta mi ta kontestá nan. Señor Minister, bon tardi. Por nota ku den diferente pais personanan ta tin un kara konsekuensia pa loke nan skibi riba Facebook. Nos a kompartí ku esei ta un tema ku a diskutí den Raad van Ministers, komo ku tin kisas insulto òf menasa den direkshon di ministernan. Kiko Premier por bisa nos riba esei? Bon, ku nos a deliberá riba e E parti aki ta tin un kaso resien tambe i nos a tuma komo desishon ku en todo kaso nos nos ta haña ku ta importante pa rèspèt tei di dos banda. Komo gabinete en todo kaso nos ta duna tur empleado públiko rèspèt. No tin niun minister ku ta zundra, insultá ni riba Facebook, ni den ningun otro via di ningun otro kanal. Anto rei di mes nos ta verwagt tambe ku di parti di trahadónan en todo kaso, empleadonan públiko, esei tambe ta e kaso, pues ku tin rèspèt di ámbos banda. Den e kaso ei lo tin konsekuensha pa e persona òf personanan? Bon, sigur. Nos a nos a tuma e desishon netamente for di e punto di bista Ei i ya, nos a tuma un desishon al respekto i esei tin ku kana su su kaminda. Den ki direkshon mi tin ku pensa? Schorsing, non-actief, retiro? Retiro. Sí, felis atardi. Un bia mas trobe hopi diskushon riba kestion di zeta den nos subsuela. Ku tin o no tin, mester eksplorá yen pida pida kos. Mi ta sinti falta, mi tin ku bisa pa lokual ta trata e tema aki for di anterior ku ta trat'é i awor aki, si tin mes gas ku petroli, kon nos ta bai sak'é? Anto mi ta haña ku esei ta e parti mas importante mi pasobra segun mi ta dos manera so tin pa atendé ku e kos, si ta e kompania ta sak'é pa bo, bisa bo nos ta dentro tal deal òf bo ta paga pa eksplor'é. E tema ei nos ta tratando na nivel di gobièrnu si tin mes kon nos ta bai sak'é. Bon, netamente ta p'esei nos tin e kompania di pueblo ku nos a lanta. Intenshon ta, manera nos a indiká den Parlamento, ku e kompania, Kompania di Petroli i Gas Kòrsou NV. Ta bai a base di un destaho públiko. Esaki lo tuma lugá despues ku e lei pasa Parlamento. Ta bin un destaho públiko pa yega netamente na un kompania privá, un partner, pa atendé e parti di eksplorashon. Ora bo papia di eksplorashon di petroli i òf gas, bo ta papia di hasi investigashonnan nesesario promé, e parti dosdimenshonal, e parti tresdimenshonal, despues e kompania lo hasi un proefboring. Anto despues, si tur esei ta positivo, ta pasa pa e parti di ègt, laga nos yam'é eksplorashon, eksplotashon di e pos, di sea petroli, gas, etcetera. Miéntras ku nos ta papia aki na Kòrsou, miéntras ku nos ta pleita ku otro, Aruba ta leu ta bai laga Kòrsou. Aruba a firma un kontrakt for di desèmber 2012, un kontrakt ku un montante ku por yega 150 mion dòler. Esei ta djis pa e invershonnan ku e kompania privá ta bai hasi. Di mes bo ta yega na un repartishon, esei ta pará den bo lei, ku si haña algu, ke men si yega na e parti di eksplorashon, eksplotashon di e pos, di sea petroli òf gas, tin un repartishon. Dor ku ta e kompania privá ta esun ku ta invertí, e tin derecho riba un parti di e, laga nos bisa, e entradanan ku e eksplorashon ei ta ta resultá den dje. Pero dor ku e rikesa natural ta di pueblo di Kòrsou di mes, gobièrnu i pueblo di Kòrsou tambe tin derecho riba e un parti di e totalidat na entrada. Anto ta a base dje esei, den bo lei bo ta atendé e parti di repartishon ei. Ke men tur esei ta kanando aktualmente. Nos a tuma e desishon i a kaba pa manda bisa Raad van Advies ku ta hunta konsultativo ku e e proyekto di lei aki tin sumamente prioridat i ku nos no ke warda tres luna riba algu ku tin asina tantu prioridat. Pues nos ta premirá ku mester ta posibel ku promé ku aprel e ora nos por bai Parlamento ku e proyekto di lei aki pa nos por sigui riba e e kaminda di e pilá, e posibel pilá ekonómiko nobo aki. Ke men ménos papiamentu, mas trabou duru pa nos logra, pasobra Aruba ta leu ta bai ta laga Kòrsou. Un pregunta mas. Mi ta den parlamentario ta trece dilanti e parti di Landsverordening Financieel Beheer cu no ta in place for di dies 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 ora bin ke cambio di e status y ta aplicando esaki segun willekeur, segun ta cumbini. Kico señor Asjes por bisa di esaki? Ta di e forma of tin cu atende e parti ainda y lo bay atende? Mi no ta na altura di e discusion. Awor e minister di Finansa ta tey, e lo ta e persona indica cu por contesta e e parti aki. Mister President, mi a volg e reunion di Parlamento di djaluna pasá i segun mi diferente kos remarkabel a tuma lugá, Minister tabata presente. E kos ku un parlamentario a bisa ku Minister ta Minister President a basá riba un karta falsifiká i despues ku Minister President a usa e palabra di F-word, kon meneer ta wak bèk na e reunion di djaluna? Bon, manera mi a indiká den segunda tanda, un un reunion di un nivel sumamente abou, mi a yam'é un nivel subteráneo. E momento ku mi a bai serka presidente di parlamento ta pa puntra si ta esaki ta e nivel ku parlamento ta operá. Dikon mi a puntra esei? Pasobra si gobièrnu kontestá den promé tanda ku no tin un akuerdo di finansiamentu, pasobra ta un petishon a hasi pa un fiansa ke men pa definishon no por tin un akuerdo di finansiamentu, anto pa den e di dos tanda di algun parlamentario nan sali bisa ku gobièrnu a kontestá ku tin un akuerdo di finansiamentu i ku gobièrnu no ke duna e akuerdo di finansiamentu, esei ta un mentira flagrante kontinuo. Anto t'esei ta pone e ora ku e nivel ta baha, pasobra gewoon ta fabriká kos, anto ta kana hasi henter un show a base di mentira. Anto t'esei mi a puntra presidente ku ta si esaki ta e nivel nobo ku mi a konstatá den parlamento kaminda tin sakamentu di mentira gewoon ta bai. El a indiká na mi, bon, esei un parlamentario por hasi esei pasobra e tin imunidat, ke men e por Para 20 minuut largu, papia kiko e ke, gaña riba ken ku e ke, anto komo gobièrnu e ora bo tin ku warda bo segunda tanda, kaminda atrobe bo tin ku bai clear un ke otro. Anto e ora no ta sobra hopi tempu pa kontenido, anto esei ta lamentabel. Mi ke reiterá ku niun momentu so mi no a usa e palabra ku señora Constancia a usa, so e si a us'é. Indicando cu ta ami lo a huse esey ta un mentira flagrante atrobe. Anto, ya, ami ora mi bay Parlamento, mi ta bay Parlamento pa debati riba cualke topico y mi manera di debati semper ta a base di argumento y a base di documentacion cu ta substancia bo argumentacion. Pues, Miami. den un reunion di un nivel sumamente abou, pero for di ora pa bo por a mira kiko ta e motivashon pa a yama e reunion, bo por a spera un reunion di un nivel abou, pero e punto ta ora e reunion bai a base di mentiranan flagrante continuo, e ora ei ta tristu, pasobra e ora ei no ta perdiendo tempu gastando placa di comunidad, pero simplemente algun hende cu ta biba den un mundo di fantasia y ta nan so ta kere nan propio mentiranan. Tot esey m'a Miami den dje. Anto m'a gewoon puntra e presidente cu ta esey ta e modelo nobo cu un fraccion den parlamento, cu ta fraccion di MFK, ami ta yama nan mentira flagrante continuo, cu ta esey ta e nivel cu nan ta opera den dje. Pero e por tin su consecuencia otro bia cu minister wordo invita pa bay parlamento of no? Di mi banda no, ami ta bai ora nan yama mi, solamente m'a pone bon kla ku e kontestanan ta bin hopi duru. Ke men, ora e mentiranan bin, e manera ku mi ta clear e asuntu aki mi no ta spar niun hende. Anto ta esei m'a hasi tambe. I esei lo mi sigui hasi tambe. Señor Minister, m'a tuma nota di algun expresion di Parlamentario Jaime Cordoba cu Señor Minister a haña un di tres strike relaciona cu un, laga nos bisa un diferencia di opinion pa loke ta maneho di partido. Kiko Señor Minister por bisa mi di esey? Cu mi ta den politica y no den baseball. Awor, e issue mes, no? E cos cu ta genera un mal comprendimento di leche, kiko esey? Nan ta para riba un otro un punto di bista cu Señor Minister. No, segun mi no ta tin ningun mal comprendimento. Ora un gobierno bay parlamento cu un proyecto di ley, e ta sòru pa e tin cierto sosten politico. I ta esei ta lokual nos a hasi i ta esei nos a hasi semper. Pues di mi banda en todo kaso m'a hasi simplemente mi mi trabou. I si tin, laga nos bisa si tin remarkenan den parlamento pa ku trabou di e gabinete aki pasobra ningun proyekto di lei, esei ta importante pa indiká, ningun proyekto di lei no ta di un minister. Ta gobièrnu tin e outoridat pa proponé leinan na Parlamento. Ke men for di ora un proyekto di lei yega Parlamento, e mester pasa den Konseho di Minister. Den e kaso aki, te ainda ku mi ta na altura, tur proyekto di lei ku nos a manda pa Parlamento ta desishonnan unánime di Konseho di Minister tabata tin. Señor Asjes Montari, mi ta beniut si bo ta kere duna un reaccion riba e hecho cu Hulanda awor ke ke kita e parti di gobernador di Sint Maarten pa cu scrimento di candidato pa ministernan. Bon, locual nos a tuma nota di dje ta un proposicion pa yega na e e asina yama Integriteitskamer. Anto e proposicion den su totalidad caminda basicamente via di un medida di alta supervision loke impone e esaki. Y nos a, como Corsou, nos a duna instruccion na nos Minister Plenipotenciario pa vota contra di e e proposicion aki di di Gobierno Hulandes, anto ta esey el a el a haci tambe. Meneer Asjes, met de zijgelden is meetapparatuur gekocht voor het meten van uitstoot van de Isla. Wat wordt er met die meetresultaten gedaan? Voor zover ik weet worden die op een website geplaatst en bekendgemaakt. Dus algemeen bekendgemaakt aan het algemene publiek. En de verschillende instanties die nemen daar ook kennis van en die moeten daarop actie ondernemen. In dit geval de, de Milieudienst en andere diensten. En natuurlijk ook de raffinaderij zelf en de refineria di Kòrsou die ook een bepaalde toezichtsrol heeft. U zegt die moeten actie ondernemen, maar de uitstoot is te hoog. Uit de meetgegevens blijkt dat de normen worden overschreden, maar er wordt geen actie ondernomen. Wie zegt dat? Ik heb geen indicaties dat dat niet het geval is. Kunt u dan aangeven wat voor een actie er wordt ondernomen? Nee, ik kan aangeven dat de bedoeling is dat er actie wordt ondernomen. Onder andere door de Milieudienst. Ik weet dat RDK bijvoorbeeld een milieuinspecteur of een milieuexpert in dienst heeft genomen en dat RDK inspecties uitvoert sowieso van de installaties, dus de installaties waarvan zij eigenaar is, maar ook bepaalde milieuaspecten enzovoorts. Maar uit de gegevens blijkt dat er wordt overschreden, maar ik zie geen actie. Wat voor acties worden er dan ondernomen? Nou, ik neem aan dat het gaat om waarschuwingen enzovoort. Dus het handhavingsaspect, dan actie betekent niet meteen sluiten, zoals bepaalde mensen willen. Sluiten van de raffinaderij. Acties betekent onder meer het schrijven van brieven, waarschuwingen en dergelijke. Maar ik zal met minister Whiteman contact opnemen om precies na te gaan welke acties tot nu toe zijn ondernomen. Señor Asjes, bon tardi. E tema di aktualidat aki, sin duda, ta e situashon di hóbennan, asta hóbennan menor di edat, ku ta protagonista di aktonan kriminal. Kiko segun abo komo minister presidente a kondusí na e situashon ku nos tin awor aki, ku hóbennan di edatnan abou, kuminsando for di 5 aña, pero pa gran parti konsentrá entre 17 pa 25 aña, ta kontinuamente den tipo di krímen ku ta tuma lugá? Kiko segun abo, minister presidente, a kondusí na e situashon ku nos tin awor aki? Bon, e no ta fásil pa bisa, pero en todo kaso, lokual mi ke bisa ta, ku mi tambe a tuma nota di e kaso, mi a tuma bon nota di e hóbennan aki, i mi no ta mira un aspekto, laga nos yam'é, di pobresa material na promé lugá. Por ta mas tantu pobresa mental, lokual nos ta mira ta aparentemente ousensia òf falta di atenshon di parti di mayor òf mayornan, pasobra nos mester pone un ke otro bon kla si ku no ta gobièrnu ta prokreá ningun yu den e komunidat aki. Gobièrnu tin sierto tareanan, sierto enkargonan pa ku, laga nos bisa, kuido di hubentut, kuido eskolar, e parti eskolar, etc. Pero no ta asina ku por kulpa gobièrnu i bisa ku ta pa gobièrnu su falta hóbennan di 15 aña awendia ta kore getaway car, etc. Ora mi mira e hóben en kuestion, mi no ta mira un algu ku mi ta bisa e mi ta mira ku e persona aki gewoon no tin pariba, no tin pabou, ta p'esei e lo mester a hasi esaki. Ke men, en todo kaso, mi no ta mira un aspekto pa definishon ku tin di haber ku pobresa material na promé lugá. Anto, mi ta bisa na promé lugá pasobra bo no tin tur informashon di e kaso aki, pero bo ta mira mas tantu ku ta manera un, laga nos bisa, un kick, un moda ku ya, tin bia esakinan via di videonan musikal, etc., via di pelíkulanan, bo tambe ta haña bo den e tipo di bida ei ku na sierto momento ora bo bai demasiado leu, anto outoridat haña bo, bo ta realisá ta den kiko b'a hinka bo kurpa. Awor tin hopi pais ku sí tin un plan nashonal di hubentut, kaminda ku ta traha konkretamente riba sierto aktividatnan pa desaroyá te asina leu ku ta responsabilidat di gobièrnu. Te asina leu tin sikiera un indikashon unda gobièrnu ke hiba ku hubentut. Kon leu e plan ei ta aserka nos? Kiko a funshoná kaba di e plan ei? Bon, nos tin aktualmente un grupo di eksperto ta trahando riba un konsepto di e Plan Nashonal pa Desaroyo di Hubentut. Nos ta tin diferente reunion kaba ku NGOsnan ku ta trahando na bienestar di hubentut, ku konseho di iglesianan, etc. I nos ta trahando duru pa den e luna di mart e diálogo nashonal ku nos hubentut ta tuma lugá, kaminda netamente nos lo presentá e konsepto di e Programa di Akshon Nashonal pa Desaroyo di Hubentut, pa asina nos por papia ku hubentut na lugá di riba hubentut, anto pa hubentut tambe por duna su input den e totalidat aki. Na mart awo. Anto e ora ei intenshon ta pa despues pasa over pa e parti di ehekushon pa fasilitá invershonnan masal den desaroyo di nos hubentut, anto pa eliminá e parti di, na hulandes nos ta bisa versnippering, ku tin diferente instansia ta traha banda di otro, nan tur ta haña supsidio, nan ta hasiendo, nan ta traha ku e mesun meta, pero nan ta traha, tur ta traha den otro direkshon. Intenshon netamente ta pa yega na un vishon komun, anto un programa di akshon komun pa asina ehekutá e e akshonnan nesesario pa sòru ku nos hubentut por desaroyá su su mes mas mas mihó den nos komunidat i pa prevení ku mas di nos hubentut ta kai den e kaminda robes. Señor Asjes Buntari, Nos a komprondé ku ku tin un problema òf por ta ta tin un problema ku dranghek pa e ruta di karnaval. Ta asina ku gobièrnu a yuda solushoná e problema i kon? Bon, ta manera semper ku último momento ta bini serka gobièrnu, anto ku gobièrnu tin ku saka sèn di nos komunidat pa solushoná un problema ku Básicamente por a keda solushoná si a tra di un forma un tiki mas profeshonal i planifiká por a keda solushoná pa basta tempu kaba. Gobièrnu a tuma e desishon ku ta kumpra e e drangheknan aki pa evitá un, laga nos bisa, un konflikto den final den den na bispu di karnaval. Gobièrnu a tuma e desishon ku ta kumpra e drangheknan aki ya no tin e problema kada aña di nobo ku ken ta traha òf no ta traha ora tin dranghek, unda e drangheknan ta, etc. Gobièrnu a asumí e responsabilidat aki no pa karnaval so, pero tin otro eventonan ku tambe ta hasi uso di e drangheknan aki, anto e ora ei nos ta pone nan na disposishon komo un servisio públiko na nos komunidat. I pa kuantu a kumpra nan? Bon, e montante ku a paga si mi no ta erá ta 450 mil florin. Anto e montante ku a e esun ku ta ta doño a kumpr'é tabata 777 mil florin. Señor Asjes, e disputa riba tereno di deporte, kon leu e kos i ta? E ta mas serka di solushon gobièrnu versus Dreco, Sedreco versus gobièrnu, kon leu ta pa solushon dje kos i ku pone fasilidatnan deportivo sin difikultat? Bon, nos riba e ultimo proposicion cu nos a haña di FFDK nos a duna un contesta y banda djesey e fundacion nobo, Fundacion Desaroyo Deportivo Corsou ta haciendo e trabou manera nos a palabra den e, laga nos bisa, e acuerdo pa cu e subsidio. Pues tin deporte escolar ta tumando lugar, tin deporte den bario ta tumando lugar, E trahadónan ta hasiendo nan trabou i pa lokual ta trata sierto fasilidatnan nos ta den e proseso final pa sierto fasilidatnan pasa over pa e fundashon nobo. Te nos ta hasiendo e trámitenan nesesario pa pa logra esei. No sa kuantu mas lo por dura. No, nos no sa kuantu mas lo por dura pasobra nos no ta bai tuma over debenan. Pues bo tin ku hasié di un forma ku komo gobièrnu bo no ta tuma over debe. Ta bon pa splika ku den e kaso di dranghek por ehèmpel, si nos a mira e remarke aki aya, nos no a tuma over ningun debe, nos a simplemente hasi un transakshon ku nos a kumpra drangheknan ku ta tin un sierto balor, un balor di kasi 800.000 florin, i awor aki nos a kumpra nan pa un montante di ménos ku 500.000 florin. Pues ta gewoon un kompra i benta tabata tin i no ta tin asuntu di tuma niun debe di niun otro instansia. Pues den deporte nos ta mantené e mesun liña tambe. Un parlamentario a bini ku atvertensia pa lokual ta e desaroyo na Venezuela i den mesun rosea ta hasi pregunta na gobièrnu. Gobièrnu tin bista riba e kos i kon prepará gobièrnu ta pa kualke eventualidat pa e desaroyo ku tin na Venezuela? Tin un reunion di den parlamento, komishon fiho. Otro siman djamars si mi no ta era, riba e e parti ei, frakshon di pais a pidi e reunion ei i nos lo bai pa pa duna kontesta al respekto. Nos pa te asina leu ku bo por ta prepará, nos ta prepará. Ke men nos servisio di imigrashon, nos servisio di wardakosta i otro servisionan ta alerta for di basta tempu kaba i tur tin nan senarionan prepará pa si sierto senario lo por presentá. Señor Asjes, mi a tuma nota ku meneer Asjes tin un un página riba Facebook, mi sa pa kuantu tempu kaba, pero riba e página si bo ta like i share bo por gana un meet and greet ku minister president di dies minuut. E ta pa keda den kontakto ku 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 hoben of meneer por splika algu di e e meet and greet? Bon, esaki ta un laga nos bisa un proyekto ku señora Tania Henriquez ku ta atendé mi parti di komunikashon a bini kuné, un manera pa laga nos bisa tin via di e medio e kanal di Facebook ku bo tin kontakto tambe ku hóbennan pero tambe ku esnan ku ta laga nos bisa trafiká riba Facebook i a base djesei a bin ku e idea di e e meet and greet ei. Nos ta meet and greet hende tur dia pero esaki ta algu spesifik pa pa ku Facebook. E ta hopi leuk pasobra e ta e ta parse ku ku filmster i otronan tin un meet and greet pero e ta gewoon un manera pa kere un tiki mas atenshon riba Facebook mi ta komprende. Sí, e ta un manera pa hasi uso di medionan sosial tambe. Mi sa ku bosan sa pero ta masha hopi bia akinan na Fòrti ora tin muchanan di skol ta den punda nan ta pasa pasobra sea nan ke saka un potrèt òf nan ke gewoon even meet and greet. Tur esei, ora nos tin e tempu nesesario, nos no ta den un reunion, por ehèmpel, nos ta kumpli kuné. Anto a base dje esei a bin e idea dikon no hasi e parti aki tambe via Facebook. Hopi reakshon kaba òf no, minister? M'a komprondé ku si. Minister, hopi Si, riba mi no Facebook ta tambe? henter dia riba Facebook, pero m'a komprondé ku e reakshonnan ta basta positivo. Danki. Mientras, kiko ta e tres puntonan mas prinsipal di atenshon riba bo lista? Bon, mi por menshoná e or en todo kaso dos e promé ta, i mi a indiká nan tambe den mi diskurso nashonal, tin dos punto prinsipal pa mi e aña aki ku ta e e Plan di Desaroyo Nashonal, e National Development Plan Kòrsou 2030, ku den kuadro di Diálogo Nashonal nos ta trahando kuné konhuntamente ku ekspertonan di UNDP. Anto e lokual mi a kaba di indiká awor ei, e vishon komun i e Programa Nashonal pa Desaroyo di nos Hubentut, e Programa di Akshon Nashonal. Anto banda djesei, manera nos a indiká na komienso e promé konferensha di prensa, e laga nos bisa e Pone preshon pa kos kana pa proyektonan ekonómiko por lòs anto krea kupo di trabou, krea desaroyo. Ke men ta esei lo ta e tres puntonan ku lo mi por indiká. E promé dosnan ta mi responsabilidat direkto i e di tres ta un responsabilidat ku nos ta kompartí konhuntamente ku Minister Balborda, Minister Palm i di mes tambe Minister Jardim di Finansa ku tin un Komishon ministerial ku ta nombrá netamente pa lòs e proyektonan i nos ta presidí e komishon aki, pero intenshon ta i nos a kuminsá kaba den e reunion di djarason último kaminda nos a invitá e taskforce ekonómiko i nos lo bai limitá un ke otro na un lista di dies proyekto ku na promé lugá nan ta bon pa Kòrsou. Dus e proyektonan kada un ta bon pa Kòrsou, tin invershonista serio ku tin e fondonan tras di e proyekto aki, anto por ta ta djis algu falta pa ku gobièrnu ku tin ku fasilitá un pèrmit etsetera etsetera. Anto ahorita na gobièrnu pa lòs e pèrmit aki pa e proyektonan aki por ranka sali i krea e desaroyo ku nos tur ta anhelá. Tin un kos spesífiko ku tur dia bo ta Pone atencion na dje ku bo ta monitor su desaroyo. E parti di hubentut. Nos tin esei nos ta guia via di e ministerio aki. Nos e sekretario di Asuntunan General ta riba e proyekto aki i tur dia nos ta. Nos ta pensando tur dia, nos ta trahando, nos ta hasi pregunta kon ta pará, etc. Pa ku e e programa di Akshon Nashonal pa Desaroyo di Hubentut. Tur dia, tur siman, ora nos papia ku gobernador tambe, hubentut ta parti fiho di nos kombersashon. Ta p'esei e preokupashon ku el a ekspresá den su diskurso i e, laga nos bisa, e indikashon ku nos a duna pa ku e trabounan pa e aña aki pa ku desaroyo di nos hubentut. Señor Asjes, kuminsamentu di mei Rei ku Reina ta bai Boneiru i Aruba. Nan ta pasa Kòrsou? No, nos no haña indikashon ku nan lo pasa Kòrsou. Ta asina ku famia real a indiká tantu por ehèmpel e pareha real pero tambe Prinses Beatrix por ehèmpel a indiká ku nan lo ke bini pero nan no ke bini kada biantu pasa tur e islanan pero un bia nan ta bin pasa un òf dos isla aki banda otro bia nan ta bin pasa un òf dos isla aki banda ku ta inkluí Kòrsou. Pues e bia aki Kòrsou no ta no ta den pero nos ta konvensí ku e próksimo bia Kòrsou tambe lo forma parti di e e bishita, un bishita asina. Señor Asjes, kuantu tempu bo tin komo minister president kaba i kon bo ta sinti bo mes den e funshon aki? Bon, mi tin sinta komo prome minister for di yüni 2013, pues kada un por hasi su su konteo. Mi tin ku bisa ku e e trabou no ta fásil, esun ku kere ku e trabou ta Ta fácil, e ta dushi, etc. La mi djis indica un ehempel. Pasobra tur hende ta kere cu biahamentu, por ehempel, ta dushi. Cada bia nos ta haña critica ora nos tin cu biaha. Pero ora nos ta biaha, nos ta biaha pa trabou y tin bia bo tin cu bay cierto luganan cu laga nos bisa, por ehempel, ta hopi friu y ta dañino pa bo salud. Bo a bay Washington y te awe Mi ta sinta tosa, etc. Mi yunan a bira malu, etc. Anto ta esei tambe ta parti di sakrifisio ku otronan ta kere ku biahamentu ta dushi. Si ta na mi, mi ta keda Kòrsou trankil, pasobra tin hopi trabou pa hasi na Kòrsou, pero tin sierto biahenan ku gewoon bo presensia netamente pa Kòrsou e ta rekerí. I Washington tabata un ehèmpel pa lokual ta trata esei. E trabou ta hopi challenging. Tin hopi retonan hopi grandi ku nos gabinete tin ku atendé i pa mi ta un honor ku mi por duna un granito chikitu na e trabou grandi ku nos ta hasiendo komo gabinete. Mi ta absolutamente konvensí ku nos gabinete ta hasiendo e trabou korekto, e trabou di sigui riba e bon kaminda i bai pa e prosperidat. Nos a bin di hopi leu pasobra nos mester a tuma pasonan ferfelu pa pone nos situacion financiero na ordo, pero ya tur hende por mira cu nos a drenta den e parti di duna bek, e parti di alivio. Nos tin un, laga nos yam'é un di bon den sentido cu prijs di petroli a ba di tal forma cu e e prijs di combustibel den nos comunidad tambe por a sigui i ba, esey ta representa un alivio extra pa pa nos comunidad y nos tin cu sigui ta p'esey enfoke riba no solamente nos hubentud pero tambe riba e parti economico pa asina nos por crea e cuponan di trabou cu tur hende ta mira e potencial di Corsou pero ta na nos como gobierno conhuntamente cu sector priva otro actornan den nos comunidad y pueblo di Corsou completo pa realisa e potencial grandi di Corsou y pa mi ta ku hopi orguyo, hopi trabou duru mi ta trata na hasi mi trabou mas lie, mas mihó posibel, pero e no ta fásil pasobra den e tipo di trabou aki ya tin hende ta nan bida ta kritiká gobernantenan. Un ta un ta importante ta ken t'ei ta el a bira manera un deporte riba su mes pa kritiká gobernantenan. Anto e pida di e trabou ei ta e trabou, laga nos bisa ta hasi e trabou hopi duru, pasobra bo tambe tin famia. Pero ya, nos nos a skohe pa e trabou aki i promé ku nos a skohe pa hasi e trabou aki, nos a papia hopi ku nos famia pa nos splika nos famia kiko ke men e trabou aki i kuantu krítika hopi di nan. Laga nos bisa totalmente infundá bo ta haña den e trabou aki. Pero nos tin e lomba hanchu ku esaki no ta stroba nos, e ta hasi, e ta duna nos mas energia pa nos traha mas duru ainda pa nos komunidat. Señor Asjes, un pregunta di un karakter organisatorio. Hopi hende kinan na Kòrsou ora nan mira e rueda di prensa aki ta pensa ku nos ta bini sinta kinan skucha minister papia, minister presidente òf otro minister i nan no sa ku tin preguntanan ta wòrdu hasi. Awor a no ta na ami pa bisa kon Tele Curaçao òf CBA mester pasa e rueda di prensanan aki, pero mi ta semper ta hasi pregunta na gobièrnu, ki dia gobièrnu ta bini ku un fórmula kaminda ku bo ta mira òf bo ta skucha ku tin un forma di interkambio, pasobra di un manera òf otro e ta un interkambio, di manera ku hende ta stòp di pensa ku ta sinta nos ta sinta manera un sèt di hende skucha ki ministernan ta papia, anto nos ni sikiera ta abri nos boka. Bon, esei no ta na nos komo gobièrnu, esei ta na, ami lo bisa asta na prensa, pasobra e pregunta ta wòrdu hasí, e ta wòrdu grabá, pues ta esun al final ku ta ku ta edit i pone un ke otro na konosementu di nos komunidat, ta nan tin e responsabilidat i e eskoho si nan ta pone e pregunta aserka si òf no. Esei no ta na nos komo komo gobièrnu di Kòrsou. Segun mi nos ta pone, nos ta pasa henter e E konferensha di prensa riba Kanal 84 anto einan ta gewoon lokual for di ora ku e konferensha di prensa kuminsá te na ora e finalisá e ta pasa ke men einan sigur e pregunta ta keda registrá via di oudio en todo kaso anto e kontesta tambe. Señor Asjes, Cámara di Comercio netamente awe a invita un representacion di Holland House, Bogota, capital di Colombia, pa duna informacion na empresarionan local di Corsou cu ta interesa pa duna informacion riba con por haci negoshi cu Colombia. Di señor Jonckheer nos a tende awe un bia mas ku e asuntu di visa. Esei kada bia ta un opstákulo. Gobièrnu den un forma aktivo ta purba di konvensé Hulanda pa kita asuntu di visa fo'i mesa. Bon, nos a hasi tur lokual nos mester i por a hasi. Nos a tuma nos desishon i ta e minister enkargá ku relashonnan di eksterior di Reino, ku ta minister Bert Koenders, e tin ku tuma e e desishon al respekto. Den kada reunion, sea telefóniko, kada karta ku nos manda nos ta pone e asuntu di di visa aki. Nos tin intenshon di topa kuné na Hulanda na mart awor, na komienso di mart awor, i esaki indudablemente tambe lo forma parti di e agenda.